Hinkhe aswk din por ang ani channel o phaiphikha, hinkhe norok kwbangma boni channel o sao, ano video khaidi, ano video khaidi hinwi, hinkhe kisa selero, bono oro se nukjagwi tongo, hinkhe ba ta hinani tai hinwi nai khaijakya, hinkhe ang to khaijakya selero, hinkhe ba tabuk bono khairisinai ani channel o, hinkhe abono uansugwi tongo. Channel ni bumung bo le change khaina nai hinwi nai, hinkhe chwng je type ni video khaina nai mani abo hinkhe vlog hinkhe to boni oro tongnai, oro hinkhe songmung chini cha borok. Chini Tiprasani songmani abo hai type rok bo oro phunuknai po. Hapheno boni channel hai to daily daily phaiglak, angko sapta o tinta rok phaiyano, hinkhe khwna ni simi rok try khaiyano je bo video danani o jaga. Abono bumung rok bo de change khaima sa naki khaiya. Abo kisa norok comment ri ridi. Hinkhe aswkno hambai khwnani simi bo phaisinai oro. Ang to bono oro phainai, oro phainai, kisa kisa phainai ta. Tok khe ang khe aswk phaiya ta.